Öksürük ne zaman tehlikeli, ne zaman öksürüğü irdelemeliyiz? Eğer 3 haftadan uzun sürüyorsa, beraberinde ateş, ağrı, iltihaplı balgam, iltihaptan kasıt sarı yeşil renkte balgam, kanlı balgam varsa, kilo kaybı varsa, bu tür eşlik eden semptomlar varsa, uzun sürüyorsa ve tedaviye cevap vermiyorsa mutlaka değerlendirilmesi lazım. Ayrıca bazı öksürükler uzun süre devam ettiği için, tedaviye cevap vermediği için önemli bir akciğer ve kalp hastalığının, kronik bir hastalığın, önemli bir hastalığın habercisi olabilir. Bu yüzden mutlaka 3 haftadan uzun süren öksürükleri bir hekim tarafından değerlendirmemiz gerekmektedir. Uzun süreli sigara içenlerde, özellikle bu sigara içen hastaların sabahları öksürük ve balgam rutinine, ritüeline alışmışlardır. Çoğu zaman sabahları çıkardıkları, öksürdükleri öksürüğü ve balgamı semptomdan bile saymazlar. Özellikle bu hastaları sorgulamak lazım. Bu hastalarda öksürüğün seyrinin, şeklinin, tınısının değişip değişmediğini irdelemek lazım. Bu tür hastalarda öksürükle ilgili var olan bir değişiklik mutlaka bizi akciğer kanseri açısından ileri tetkik yapmaya yönlendirmelidir. Öksürüğün tedavisi genellikle sebep olan hastalığın tedavisine bağlı olarak değişir. Ama ilaç dışı tedavilere baktığımız zaman öksürüğün geçmesine yardımcı olacak şeyler bol su, sıvı şeyler tüketmek, sıcak su buharı solumak, zencefil, nane, limon, bal limon karışımları yemek, ıhlamur gibi sıcak içecekler tüketmek, mentollü şekerler, pastiller çiğnemek, tuzlu suyla gargara yapmak, ortamdaki havayı nemlendirmek öksürüğü rahatlatmada yardımcı olabilir. Ayrıca özellikle gece öksürüklerinde reflü dediğimiz bazı mide rahatsızlıkları en sık sebep olduğu için biraz başımız dik yatarak da öksürüğün rahatlamasına yardımcı olabiliriz. Öksürük neden uzun sürer? Eğer altta yatan kronik bir hastalık, bir alerji, devam eden sigara içimi, hava kirliliği, mesleksel maruziyet gibi bir durum varsa, hava yolu hassasiyeti varsa öksürük geçmez. O durumda dediğim gibi 3 haftadan uzun süren öksürük durumlarında mutlaka böyle bir durumun irdelenmesi için bir göğüs hastalıkları hekiminin değerlendirmesi gerekmektedir.